Kardom don marli atum, lasi pini ilitum kachethan ponji lake birta pangrum, ison asap ison asap si neli than ponji. Lasi kechengsi ilitum chethan pon lonang, Zubeen Garg apran kedamjui aputhak. Labangso aputhak non abangke BJP atum pen sitame protest pon lonang, atum tame armu penang an chingrumsi Nalbari along alangtum tame protest ponlo. Lasi halabangso kaprotest along penang an atum ke criticize dunlo, ilitum thek pon longji APHLC nat pen pu leader sitame akhai Angtong Ingti Kathar alangli sitame post ponlo. Alangli ke post pon ke lapuson henlo je, doctor amethang amatsi amethang adawai pen aphu cheso-idet pu. Doctor amethang adawai pen amatsi amethang aphu cheso-idet pusi alangli ketok pon, ketok pon pajumeso kali. Tar mane alangli kipudamji pu abangke lahenlo. A government ta alangtum amat, ako justice kachehang ta alangtum amat pusi alangli ahin pen pu ponlo. Government kedo ta alangtum, justice kipi atum ta alangtum, ako kachingsai, tho justice kachehang ta alangtum amat pusi pu labangso pen ajoksi alangli pu ponlo. Doctor keso kelang abang amatsi adawai pen amatsi amena amatsi aphu cheso-idet pusi alangli ahin pen pu ponlo. Lasi halabangso ahut kaprotest ahut halapu kaprotest atum pen amatsi tame pu ponlo je alangtum kaprotest abangke lahenlo. Je Zubeen Garg amen pen penang an atum ke ale kacho-en atum dopik pusi pu. Klemthap klemphru gundagardi, kethengthap chethengphru, lapuson keklem atum sitame dopik pusi pu. Lasi lahai aphan ke netum ke kroi thekthe, lapen ke adim aklong pek thekthe. Zubeen Garg aphan aning kachingsam atum ahokpet a-fans pulo tangte monsam pensi aya sitame klemji, lasi netum ke kepaklang pon pusi alanglitum pen pu ponlo. Lasi lason chetheng chechok soluk sodak atum an kevang ke lake ahokpet Zubeen Garg aphan aning kachingsam atum kali pusi alanglitum pen pu ponlo. Lasi non amat netum ke ahok akangsai nangpo, justice nangpo pusi alanglitum pen abangke sodak pen hang ponlo. Lake Zubeen Garg alamlo lapen non puthot abangke kopilo ma pulo tangte Bagania atum, Tea Tribes atum sitame alangtum sitame methang longle patta nangpo, lapen ke ST nangpi nangpo pu alanglitum sitame kehang sikjit lapen ke armu kachingrum ke-ongso kali alangtum Dhekiajuli alongsi chingrum ponlo. Alanglitum kadokave kachingrum ko-an ma pulo tangte lakh ni amonit si alangtum itivet chepangrumlo, lamso kali. Ning isi kedo pulo tangte lapuson henlo. Kaprotest pulo tangte bangkep bangpho kali. Lason thakthak ning isi dopet pensi kenangji ke kadokave apotsi alangtum ason chingrum thek nangji. Si alangtum sitame AAPSU alangtum organization do, Bagania atum organization, lasi AAPSU atum sitame organization hini sitame chelangpetlo pusi pu. La chelangpet pen alangtum kehang kaprotest ke lahenlo, kachingrum lakh ni lapen alangtum ST nangpo lapen longle nangpi nangpo, longle patta nangpi nangpo pusi alangtum demand ponlo. Aningkan ningkan abatai batai government le vang sitame nangchobaidet, nangchongthuidet, vote nangchorek chot pusi alangtum akoi sitame pi ponlo. Lasi ilitum langdamlo bongte ilitum Arleng atum ke itum kachesong nangji adim along sitame chingrum thekthe. Hemprek aphan kachesong punon, longle apharman aphan kachesong punon. Ilitum ke kachesong atum pachesong nang, nokbe dolo le pupo ha nokbe atum pachesong nang, thong nokbe atum dolo ke, Rongpharpi Rongbe atum dolo ke, halatum pachesong nang, itum ekat nang pu atum saide. Amatsi ilitum abangke chingrum thekthedet sitame bang atum ke chingrum thekpik, ning isi do thekpik. Lasi ilitum akehang ke pini arni sitame chun thekthedetlo. Sitame non latum ke chunji dokdok angringlo, athe pi apot ma pulo tangte non hejong Assam a-CM pen sitame pu pon-etlo. Je la Tea Tribes Bagania atum aphan tame longle patta abangke non ke pi ponpo pu. Lasi kachesong pulo tangte ning isi nangji, lapen ke kadokave keja atum sitame tangka aphan langledet nangji. Lalo pulo tangte ke-un-e thangnat ave, kechunche thangnat ave. Sitame pini arni ilitum akehang ke ning isi ta ave, kachingrum ta ave. Amatsi pini arni ilitum aphan ke abangke latum ke tangka kechohang akher cholo pusi halat naipi atum sitame matha rongrang. Amatsi pini arni ilitum abangke longnamdedetlo. An an akar-i ason ilitum Karbi Anglong aphan akemang, itum arji dingklui pen akemang sitame pini arni sitame longledetlo. Lapen puthot abangke lahenlo je ilitum Assam a-CM pen pu pontanglo, non akimi a-bills introduce po, lake kopilo ma pulote love jihad aputhak pusi pu. Penang an atum ke je alangtum akhai, alangtum adhorom kachepachanji pupo, piso sitame bangkep bangkoi endet itim. Ilitum langdamlo putang best example le Mumchai atum. Alanglitum ke inut ta bangkre hini bangkre pho ta endet iti. Pi apotlo pulote alangtum adhorom kachepachanji. Lasi komane Hindu arloso aphanlo pulo tangte alangliphan ta chongkipo, chongthui chobai pen pondetpo. Lasonsi alanglitum apiso chepa-ongpo. Dunjui aphilo pulo tangte alam abangke klangpo. Jo lapuson dopik hangyang non labangso love jihad. Tribal arloso aphan punon, ayat aphan punon, chongthui chobai pen tangka paklang pen padok pen po pondetpo, alangtum adhorom chepondet. Jo labangso love jihad pu aphan ke-ban ji aphansi non akimi a-bills paklangpo pusi Himanta Biswa Sarma pen pu pontanglo. Lasi alangli ke pulo je neke bills paklangpo polygamy, polygamy pulote apiso dopik, apenan dopik atum aphansi pudamlo. Lasi lahai abang ke ilitum Assam along mane padopon nangnelo, pavirpon nangpo pusi alangli ahin pen bills ka-introduce ponji aphan paklang pontanglo. Lasi ilitum penang an adim along ke kero nangji adim along mane ro nangji, kero nangne adim abang ke ro nangne. Lasi ison pen langdamlo pulote labangso bill sitame lang mesen nangnak ilitum tribes atum aphan chelangdamlo pulote. Sitame ison pen abang ke kopiloma pulote dhorom angle kevanlo. Ihin pen langdamlo pulo tangte, itum national level ason alam langdamlo pulote, lake dhorom anat sitame kepalutpon asonsi mandetlo, dhorom ahin kevanlo je. Lahala isi adhorom aphan kelang selet seklok asonsi mandet. Sitame isi pen langdamlo pulote non ilitum ason son aphan abang ke labang ke mesenlo. Isi pen langdamlo pulo tangte. Sitame do-olo ladak alam abang ke. To, lalo lasi lahai aputhak ke non kevang chelang arnisi ilitum chinipo, a-bills abang ke non amat ke pini ne dang implement medet lang apotsi kepa-introduce aphansi non amat abang ke kabor-ilang. Lasi pini neli lamsi nangthan ponchotpo, mo kevang chelang arnisi na update ponthu bompo do-an ason sitame pini thihek pen neli nanglitum aphan lamsi than ponchotpo. Kardom.